Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattirkilla. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijja óiye dé duniyar cúkkurbar, lekin añárar hañsé cúk nái. Cúkkurbar mani añárar hotát mazé ki aiyér dé, hodé cúkkurbar. Añárar hañsé cúk nái. Kiyá? Añárattú honó bizinis nái. Dec nái zettót gulami ói giyói dé, decóttu lota gulami goitté goitté añára duniya agagura gulam ói giyói. Étolla añára cúkkurbarot dé cúk no fair. Aijja ar ekkán hotá beci zoruri, zoruri, zoruri. Ziyanot mazé Mohibullah sáb entekal óiye, hotá hín soledde duniyar bordaror mazé. Telebicone, telebicone. Foila cúrur mazé Mohibullah sábor bái uggúaye intarviu diye, telebicon ókkolor mazé kene tin zone hoór, kene fañs zone hoór, maitto aiccé dé eçé, fudda hottú aiccé, fañs zon hoór, kene 10-15 zone hoór, akérottú tin zon nawa interviu goilló. Houwa, alabulawa. Maincé hoódde kissú maincé bondukor abas fúnile manúic alabula ói zagói. Lekin 1 gónta ana táibo alabula, 2 gónta ana táibo. 4-5 gónta ki alabula táibo né? Lekin híbaye yián zani úniyoré hoódde. Alabula óiye dé héndilla ekkán buzá no za. Toi baki raha húcor ottór mazé hoór hísafe yíanoré fulu gorón sa. Lekin híbar arang ebbe betík falla, kene 15 zon, kene fañs zon, kene tin zon, kengoriyóre hoór. Yían loronor zoriya maincótti ziyán biccác accíl, híyan foijjonto etminanottú lori giyói, bec hotá loronor zoriya. Baki raha katel zibá, íbaré dé dóriyóre sáza diya foribó, foribó. Zibá óibou goi. Kiyá? Hóraf manúic, hóraf manúic. Filhál íbaye Mohibullah sáb héngorí zodi no moittó, oinno dhoilla gorí moittó dóde. Lekin dini bát hétokkónot héndilla mazé moittó, moittó. Dini bát hétokkónot héndilla mazé ze thaim zeddúrot asé héddúrot mazé íbaye moittó yó moittó. Híba moragánoré garanti. Kiyá? Duniyair mazé híbar gaattú neeliyóre honó mikká foran yían táibar zaga nái. Sirif híbar gán híbar gaar bútore asé. Íba oinno honó mikká táiyore, zaiyóre tái faribó dé héndilla mojal Allar mazé no de. Dilé dhoktor wagairar átot. Mogor duniyar kúlor bútore táile híbar gaar bútore táa foribó. Tó Allar ottú hoiyá tó rosi haçi di félaiye, uijat kaiyóre fori mori giyé. Uitará guli mari mari félaiye, bos eddúr. Tóile báfi sábor deki hodom aijjó hoódde cis yíanoré zaga bor zaga tuli anor kissú murubbi ókkole sang sang íbar fóti zará accíl. Mohibullah sábor fóti zará manúic ókkol 10-15 zon íbar ofisor mazé zará accíl, ítara nize hoódde ki añárar kissú kissú Mohibullah báiyor báiye de asé zibá uggúa icára goríyoré hoiyé, icáraton dairekli í manúic híin no. Kiyá híin añáraó sini manúic híinoré. Manúic híinoré añáraó sini. Tóile en hoódde óile ya buzá zadde ki ibá manúic gulir abas fúniyóre fóroc ói giyói dé hén buzá no za. Mohibullah báiyor bái zibá asé íba gulir abas fúniyóre fóroc ói giyói dé yían buzá zar. Baki raha kissú kissú video clip, sound clip aiyér aste aste. Sound clip ókkol kissú kissú ki, íbar voice ókkol, oinno zonor voice ókkol neeledde héçe. Añárar decór mazé Ruáingga uggúa hotá hoó. Ze decór hé bou bóle noor fundor diyóre foóñibo. Kende? Ze decór hé bou noor fundor di foóñibo. Noor fúañ mazóttu diyóre boódde óile noo baá no za, fatári ói zagói. Haitó 2 fit fare, fundor diyóre baá fore. Tóile moris sura di háiyore giyúr dhek maitté, moris sura di háiyore giyúr dhek maitté bicí thaim laibó. Kiyá? Ódode moris sura di háile yó giyú kini ana fore dhek maribólla, uñçór ma dholi dibolla. Hotá iín ki hoóidde buzí fara foribó, aññí loizadde dúr tuáñtte zai zana foribó. Aññí hoddúr loizai tuáñre. Moris sura di hái giyúr dhek maitté, giyú ódode kini ana fore. Kiyá? Moris surattú giyúr bác no neele. Uñçór mazé dholi diyóre gí di háiye en hoóde. Ze zeçé táke, héçiyar hotá, héçiyar rul, hé decor kanun, hé decor torika, héçe ken, héçe ki sistem hondilla, híinoré follow goríyoré sola foré de manúic íbattí. Manúic uggúattí íbattú zibá sola foribó de hondilla, zibá ze fotót táke, ze decót asé, ze durot asé, híbattú héçiyar kanun kaida mani, héçiyar manúic hondilla sole, é mozin soli, híbattú solon sá de hé mozin. Bangalot tákiyoré Yurupiyanor dhek mari, Yurupor dhek marile faida óibo né náki gunári óibo, yían íbattú zanon accíl. Tuñí táko de Bangalor mazé, tuñí dhek maro de Yurupor, fath bañdó de Yurup loiyoré, tóile tuñí ze zagat mazé tákor, tuáñttú ducmon bicí de yían tuñí foóila lota hoi faro. Ducmon bicí de yían tuñí foóila lota hoi faro. Tó ducmon zettót bicí, tuáñttí hé decor mazé ze kaida kanun soler, híine, riti ribac híine faida gorí nofaré fán tuáñre loiyoré, tuáñttí yó híkka gorí solon accíl. É decottar éçe asé de rifuji híinor ze hálot, tuáñttí yó híkka gorí solon accíl. Híkka gorí soilló de óile ba, ítara ki tuáñre ar nokcá dibolla bóliyoré ki nái, sára nái. Ehón tuñí tái bade Bangalot Yurupor fathot zodi duñro, tái bade Bangalot Amerikar fathot zodi duñro, tóile tuñí tuáñr koumottí uggúa sira ói giyó goi. Koumottí ottó sira manúic íbare ze fate zulum goré. Hone ki ki goré, inde hono hísab nái, ze fate zulum goré manúic íba koumottí sira ói giyó de. Koumor bútore asó né, tóile tuáñr beggún asé. Hétolla hoóidde ki, koumottí sira goríyoré solile mamala iín ódiya. Kissú kissú híbar hotá, sound clip ókkol, sound clip ókkol fúna zadde híinor mazé, sound clip híinot, híinor zoriya sobut. Híba kemor manúic loi milamil gorí táko yían no accíl. Híba Yurup Amerikar manúic loiyóre milamil gorí táko yían accíl de. Héçe Ruáingga lok samu goródde zará asé, hítarar loiyóre milamil goríyoré táko bella, héndilla goittó de. Íbaye uán no goittó, kemor mazé manúic asé de, hítarar loiyóre keéngorí milamil gorí táim yían no goittó. Akérottí manúic beggín zar zarilla teto ói giyói, íba luwai luwai roiyé en hoór. Zar zarilla teto ói giyói, íba luwai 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 roiyé. Íba nizor mukká hoódde. Kiyá? Aññí hítarar fóti juwain nodiyúm. Toi hítarar fóti etodin juwain di táikko, yá juwain nodiyúm hoilé yían ki óil niya? Yían ki ekkán odó hotá né? Ke tarár fóti cúruttu lotá diyó dóro né tuñí? Baki raha ziyáne bouk, ehón maijjé de yían kúb hóraf maijjé. No maron accíl, foran tallaró niyói. Ab zodi aró kiyal goródde óile, leçer feçer nogorí, leçer feçer nogorí, aijjó to honó moddima yó no bóle, FIR har namot dras goríbo, FIR har namot lekíbo, keén goríbo nogoríbo, aijjó bóle mamela yó bóle no leké, hédduror mazé asé de óite fare, yá mamela lekédde héen óibo, duniyai agagura híbar nam asé, Mohibullah sábor nam asé, nam táile ki óibo? Kamiyabir nam no. Kamiyabir nam no. Kissú cis duniyar mazé nize eri di félai, ar kissú cis nizoré eri di félai. Kissú cis nize eri di félai, bála bura buzíyoré, ar kissú cis nizoré eri di félai, bála bura buzíyoré. Toi eri di félaile ar nuksan no, zargín loi te milamil goríyoré tái fare. Yá zodi tuñí nekor bát kái diyoror gaasi boót dóile nekottí gom laanne. Eddin dui din ene gom laibo, yar baade gom laanne. Te tuñí eçé táko de kemot, dhek maro de Yurupot, Amerikar mazé. Toi yá ki goillá, ki gorí faillá? Baki Allaye rahmot gorouk bas. Bicí hotábattar ókkol soli giyói. Aró bicí asé bútore. Notulí re eneri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.